Evet, bugün size büyükler için oyuncak inceleyeceğiz. BİM'deki disko topu. Freesound'un disko topu arkadaşlar. Dışarıdan ilk alırken böyle olan buna 50 lira mı vereceğim diye düşünüyorsunuz. Ama kamp alanında emin olun o verdiğiniz 50 liraya değdiğini anlıyorsunuz. Buralara bir yere kamp alanındaki o çalıştığı görüntüyü de koyarım. Ona da bakarsınız. Ama gerçekten hani özellikle gece ve kamp alanında o 50 lirayı size geri veriyor. Onu söyleyebilirim. Bu arkadaşı odanızda da kullanabilirsiniz. Bu altında bir tablo var arkadaşlar. Burayı işte vida yardımıyla duvarınıza ya da bir herhangi bir mobilyanıza sabitleyebilirsiniz. Bunu biraz çevirip çıt sesini duyunca bu çıkıyor. Çıktıktan sonra burada sizi bir vantuz karşılıyor. Bu vantuzla da cama, lake mobilyalarınıza falan bunu yapıştırabilirsiniz. Özellikle arabada birazcık böyle hani Şahin gibi düşünün. Öyle arabalara yapıştıracağını milletin tahmin ediyorum. Evet. Bu arkadaşımız 3 tane kalem pille çalışıyor. Şöyle göstereyim size. 3 kalem pili takıyorsunuz buraya. Bu arada fazla pil tüketmiyor. Bunu denedim. Yani piller biter mi diye düşündüm. Ama pili fazla tüketmiyor. Pilin yanında başka güç kaynaklarıyla da çalışabiliyor arkadaşlar. Mesela yanınızda power bank'ınız var. BİM'de bu 50 liraya satılıyor. Yaklaşık 50 lira gibi bir değere satılıyor. Power bank'la çalışabiliyor. 12 voltluk adaptörle çalışabiliyor. Bu 12 volt adaptör hani böyle evdeyseniz falan bu bir yere sabitse, oraya bir hat çekiliyse orada güzel olur. Burası açma kapama düğmesi ama şöyle bir tuhaflık var. Açıkta kapalı, kapalıda açık oluyor. Şu yandaki kulakları görüyorsunuz. Bu vidaları gevşettiğinizde bu arkadaş istediğiniz açıya geliyor. Bunu istediğiniz yerde durdurduktan sonra sıkıyorsunuz ve orada sabitliyorsunuz. Evet bakın. Açıkta kapalı, kapalıda açık. Ve bu disko topu ışıkları sese göre hareket ediyor arkadaşlar. Sese duyarlı bir şey bu. Bu çok güzel. Topun kendisi dönmüyor. İçerideki mekanizma çok yavaş dönüyor ve 3 renk led var içeride. Bu ledlerde aldığı sesin gücüne göre yanıp sönüyor. O yüzden ambiyans ışığı olarak değerlendirilebilir. Şimdi dediğim gibi ben bunu müzikle size göstereyim istedim ama telif yerim diye korktum. Zaten görüyorsunuz konuşmamı da ışıklarıyla takip ediyor. Tavsiye eder misiniz deyin. Ben memnunum. Bu ürün hafif bir ürün. O yüzden yanınızda taşımakta herhangi bir zorluk çekmiyorsunuz. Kamp yerleri için ideal diyebilirim. Hani odada falan çok abest olur bu ama kamp yerinde o ambiyansı gerçekten değiştiriyor. Evet. Tavsiye ediyor muyuz? Evet ediyorum ya. Bu ürün alınır. Bence alınır. Yani alınır kenara konulur. Çünkü bunu bir daha 50 TL'ye, 40 TL'ye bir yerde bulamazsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.